talifusö, gofu hezo so ita iada'e. Bapak Ibu, saudara-saudari, di mana pun kita berada pada saat ini, kami kembali menyapa kita semua, ya'ahowu. Seperti biasa, di channel ini, kami akan menyampaikan cerita rakyat, dan ini salah satu kegiatan utama di channel ini adalah menyampaikan kearifan-kearifan lokal yang ada di Kepulauan Nias, khususnya cerita-cerita rakyat Nias, amaedola atau peribahasa, dan berbagai hal lainnya yang merupakan kearifan lokal, baik dalam bentuk tradisi maupun setelah tradisi itu atau yang kita kenal itu adalah setelah masuknya agama di Kepulauan Nias. Jadi, seperti yang sudah kami sampaikan bahwa pada saat ini kami akan menyampaikan satu cerita rakyat Nias. Jadi, cerita ini kami selalu sampaikan dengan menggunakan bahasa daerah kita Nias. Jadi, salah satu tujuan kita juga, seperti yang sudah kami sampaikan, adalah menceritakan cerita, melestarikan budaya Nias. Maaf, mencerita, melestarikan budaya Nias atau melestarikan kearifan lokal budaya Nias yang ada di kepulauan ini. Jadi, pada saat ini kami menyampaikan satu cerita atau yang kita kenal dalam bahasa daerah kita Nias adalah maedo-maedo. Ada juga yang mengatakan manö-manö, bahkan ada yang mengatakan amaedola. Jadi, perlu saya sampaikan bahwa di sini kita menggunakan nama cerita rakyat ini dalam bahasa Nias adalah maedo-maedo. Kalau manö-manö, kami tidak menggunakan ini, dan amaedola tidak menggunakan nama dari cerita rakyat ini, karena menurut kami, cerita rakyat dalam bahasa Nias adalah maedo-maedo, bukan manö-manö. Ada yang mengatakan manö-manö, tetapi di sini mungkin ada di beberapa wilayah ada yang mengatakan manö-manö, atau di arah selatan ada yang mengatakan manö-manö. Tapi perlu kita paham bahwa kalau di selatan, di bagian Teluk Dalam, Kabupaten Nias Selatan, itu manö-manö itu ya cakap-cakap, bincang-bincang seperti biasa, itu manö-manö. Jadi kalau di arah Gomo atau Nias Tengah, maedo-maedo, ya beda dengan manö-manö. Bahkan juga di arah bagian utara barat itu ada orang yang sudah menulis buku tentang cerita-cerita rakyat Nias itu mengatakan maedo-maedo, bukan manö-manö. Karena kalau di arah Gomo atau Nias Tengah, manö-manö itu sudah jelas perbedaannya dengan amaedola, dengan manö-manö. Salah satu contohnya, kalau manö-manö itu di Gomo atau di Nias Tengah, ini contoh dari manö-manö itu adalah hadia zi ugu-ugu, hadia zi dögö-dögö, ama sirao yaŵa da'ö me ihundragö hulu zaŵa o'ö danö siŵa nga'ötö afatö furi zatua si sagötö. Itulah manö-manö. Beda dengan amaedola. Beda dengan maedo-maedo, itu yang merupakan perumpamaan, itu yang kita kenal, itu yang kita tahu, itu cerita rakyat. Nah, cerita rakyat kita tinggalkan itu, jadi cerita rakyat yang mau kita sampaikan pada saat ini yaitu tentang solau owasa. Artinya orang yang melakukan pesta. Jadi maedo-maedo da'e, ya'ia meföna, So samösa niha sebua khöta. Ya'ia andre dania ilau gowasa. No si to'ölö khöda ba Danö Niha andre, na meföna niha sebua khöta, ilau gowasa si tobali töi, si tobali fanuriaigö wa ya'ia andrö nomo khö, nomo ana'a. Tobali ibe'e khö niha sato. Da'ö nifotöi si ulu ma balugu. Na, meföna andre, amada andre dania si ulu ilau gowasa. Me ilau gowasa andre dania, ikaoni nöri soya. Me no orahu dania nöri soya, idöbi baero bawi, ibörö, ibe'e khö niha sato. Ifahö, ifahö. Lö wa'i ne udunö-dunö, ba lö ucara-cara wa'i wanutunu niŵa'ö zangalahi, wa'oya bawi nifahönia diwo nöri soya si no tohare ba golayamania. Awai molö tou ba golayamania. Öila rasoi hebaisa sa'ae, wa'oya bawi nifahö ba ginötö da'ö. Ba ginötö da'ö, me inötö lafahö bawi no mai andre, lasila-sila manö dalu. Lasila-sila manö dalu. Si tapaliwö, labe'e yomo khö namada si ulu. Ba si tapaliwö, ocara i'ohe khönia ilau bakha ba lu'i-lu'i. Be bakha ba kedawi. Mato tölu wawa wa'ara. Owena dania tobato ba, tebato khö gowasa namada andre si ulu. Siapa tadi? Me no awai gowasania andre, hadia me bawi soya? Ha ösi nihalö, ha uli, ha nakole. Betu'ania andre dania lö muhalö. Mulalau bakha manö, mulalau bakha balo. Lafacaupa-caupa manö bakha ba da'ö. Lafacaupa-caupa manö hadia khö ribu wa'oya bawi. Tenga ulahi khö. Ya'ia wa'i da'ö, ira ama, ira ina, ira talifusö. Imane-mane dania amada Razo, "Haniha zaniko?" Eluahania, sangehaogö betu'a bawi no ma'e andre. Betu'a bawi dome namada si ulu. Lasofu-sofu. Lö si tola. Tebai. Hadia perlu ye, ya'ugö sa zi manga-manga dania gö bawi. Ba ya'o dania zaböu-böu tai. Lalui wa. Lö. Zamösa lö sanguma'ö. Yö damöi. Sindruhunia, ba waniko göi. So khöda sindruhunia. Tema dania wa'ine, lö wa'ine ucara-cara. Me lafadunö-dunö da'ö. Dörö khö irono-rono dania Simiki. Tohare manö khöda Cimiki moroi ba naha Nawu. Börö alö Cimiki te ma'ea göi, mo'asi-asioni khöra bawi. Namada no ma'e Rajo. I'asio-sioni bawi no ma'e khö namada Rajo. Irongo-rongo. Börö ha so halöŵö ia khö namada Razo. Me lacofu-cofu dania lamane-mane, "Ihata manö dania zi tola manikoi ba betua bawi gowasa namada Razo." Lö si fasakha. Dania manö wa tola wanikoi ya'ia. Wonoro manö ya'ia ba idanö, owa'abuba. Ya'ia wai da'ö dania ira ama ira ina. Me no irongo Simiki no ma'e andre. E mo'alio-lio khöda gahe Cimiki. Ifahele ia föna ba dawolo. Isofu imane, "Hadia nifadunö-dunömi, nifadunö-dunömi?" Lafatunö khönia, "Awe, saniko bawi te, betua bawi gowasa namada te Rajo." Lö manö nisöndra. Ha iŵa'ö dania khöda Simiki. We, ha wa'abusi sibai dödömi da'ö. Hadia so ine dania khögu? Hadia miteu khögu baki betua ebuania? Lawe, no si to'ölönia. Oh, baik. Labe'e da. Na ötikoi wa'i Simiki ba khöu baki betuania. Ba lataba göi khö mato ma'ifu dania betua isenia. Me ifondrondrongo dania Simiki no ma'e andre, imane, "Eh, da'i möi ndra'o andrö ma'ifu na. Mo'urakha ndra'o. Moroi u'asi-asioni manö bawi dome namada andre ba luku, ya'ia sa si manga dania. Ba na ya'o zi mara-marasa. Sökhi na möi ndra'o wanikoi wö'i. Atö ma'ifu ba fabaya khögu." Ia ba, na möi do. Ya'o zaniko. Mo'alio-lio khöda Cimiki no ma'e. Ilau bakha ba koni-koni bakha betua bawi no ma'e. I'ono. Da'e ba hutu. Ya lö umae'ae khöda Cimiki. Börö owa'abua. Hadia khöu da'i bawi. I'onoro manö. I'ohe ba nuno idanö, i'ohe ba popo. Me no iröi wai dania, ibörötaigö wohalö. Ihalö dania khönia, lewuö na tenga rosö si öli ma'ono nekhe, me föna no lewuö, lewuö banua lo, kau Korea, mata'uli. Labo'aigu lihö. Labe'e andrö dania wanikonikoi betua bawi na me föna. Ibörötaigö khöda Simiki. Ilau maniko betua bawi namada Si'ulu. Hadia me oya? Mongalu-ngaluo ia tou ba nöfi idanö. Marase khöda Cimiki no ma'e andre waniko betua bawi dome namada Rajo. Ba börö me si oroi dödönia, börö me lamane khönia, khöu dania baki betua ebua, ba ihötöi i'otölagö, i'ohe atö ma'ifu na. U'ohe dania yomo, he atö fangombakha khö namagu, fangombakha khö ninagu. Lö wa'i zara-zara da'ö talifusö awai ma'e khönia waniko Jokowi betua mbawi dome namada Razo no ma'e andre, mato dombua miku i. Fele öfangaluo ia tou ba zinga idanö. Ya'ia wa'ine da'ö sa, me no awai idoro yo. Tatu mofabö'ö. Me i'ohe ma'e wa'abua. Börö dia khöu dai mbawi. Bawi soya, betua bawi soya dönia. Me no awai ihaogö. Elö oya-oya tö atö ye, matonga karuka. Ya'ia wa'i da'ö, me no i'ohe. Oh. Be'e göi khö namada Razo no ma'e. Ba labe'e göi khönia, dana khönia. Baki betua ebua. Ba lataba khönia mato mai ma'ifu dania. Betua isi. No si to'ölö göi yö ba zaniko. Niha saniko khönia göi da'ö. Mofanö wa'i khöda Zimiki. Lö uli gönia no ma'e andre lö nagole. Ha betua. Irugi no. Iŵa'ö khönia, "Naina, da'ö bawi." Musodökö dödö ninania. Ifaigi. Me ifaigi, we nogu. Hana betua manö khöu. He so guli nogu. Yo he. Saniko wö ndra'o labe ma'e ina. Hade wö dahö khö zaniko. Ha betua, baki betua ebua, ba betua ise. Iyo ba lau, kupalina ma'e so guli nena. Kupalina so nagole. Böla soi ita khöu anoku. Iŵa'ö Zimiki no ma'e andre, iŵa'ö ba ya'o rahe waisa ina. Ha andrö göi zi tola uhalöŵögöigö. Irino wa'ine inania. Me irino inania. Mane-mane inania no ma'e andre. Enogu hadia ca böu-böu. Imane khöda Zimiki no ma'e andre, "He lö u'ila hö ina. Yo aböu tai bawi wö no." Yo lö u'ila ni. Irege manö wa'ine bongi. Börö si lö ba si laluo hama. Bongi ye. Enogu he moroi hua dai bawi, hana böu-böu nogu. Yo lö u'ila ina. I'alu-alu khöda Zimiki no ma'e andre. Imane-mane we, susa böu-böu ke khö ninagu. Si manö göi ninania. Itema ine so niha si falukha khö Zimiki. Ba la'ohe manö nikhura. La'ohe laduhö manö nikhura. La'ohe hadia ca böu. Atau dania niha si falukha khö Zimiki. La'ohe. Mi'alui a. Taca böu-böu. La'alui wai-wai mi'akoi totomi ba. Ozara oi la'akoi. I'akoi khönia Zimiki no ma'e andre. Awai ya'i möi talu'i ia hua dai bawi no ma'e andre. Niha si owena falukha khönia. Tara so ba nikhura la'ako hua Zimiki. Hadia khö me dombua migu ia tou waniko ba tai betua bawi no mana kowasa namada no ma'e andre. Ya lö möi böbö manö ia hua dai bawi. Cabut. La'alui wa'i la'alui. Weh. Zimiki. Ya'ugö ha Zimiki. Marasekö ita wangalungalui tou tai. Hana böu tai bawi, ta ko hede otarai. Hai wö khöda Zimiki no ma'e. Otarai nomo. Lo ba hana böu tai bawi dökö otarai nomo ba. Hadia lö nibe ndra'ugö saniko betua bawi, yo enoa. Me alua ba kowasa namada no, me huku bongi raco. Kowasa namada no raco me huku bongi. No maniko ndra'o ba da'ö. Börö lö manö göi lateu khögu mato ma'ifu da'ö. Ica ndra'odo wo'asi-asioni khö namada raco. Önia bawi. Ba, ea tö ma'ifu ye möi khö na lö wö ye mato ma'ifu. Andrö wö dania-dania. Mane, me la'alu-alu zaniko-niko ba betua bawi. Möi eteya, ya möi ide-ide ba. Göna ndra'o. Labe khögu mato ma'ifu, lataba khögu lakhete khögu ma'ifu. Ya u'otaögö nawu dania, na ufuli ndra'o yomo. Andrö dania, halöŵögu. Andrö wö dania wa aböu tai bawi ndra'o. Laŵa'ö Simiki. Alai ndra'o ndra'ugö. Hana möi dögö nifaelungu nawö. Hadia lö ye halöŵö tanö bö'ö. Hana itema hatö saniko betua bawi gowasa namada raco ndra'o. Hadia andrö halöŵö? Simiki lö boto khögu. Hana möi dögö nilimu nawö. Ya, ya, waida, me mulai da Cimiki. Lafofanö khöda Cimiki. Lö böi aku. Ö'abösi ita. Hua'ö. Alui mbanua bö'ö, ba na lö alui mbanua bö'ö, ehaogö ua boto, sasai ua boto, ya lö aböu tai bawi ndra'ugö. Si mane hö talifusö. Hadia geluaha maedo-maedo? Itaria niha hö, i'oni nawönia, i'oni niha bö'ö, omasi ia i'oguna'ö niha bö'ö, sohalöŵö khönia, ba hiza ebua khönia wangakali, ebua khönia wangatali. Lö khönia fa'ahakhö dödö. Si duania talifusö. Si manö göi niha. Na da'ö manö ni'era'erania betu'ania, lö i'angeraigö zi so mifönania, lö i'eraigö wa'aurinia, lua-lua na fate gigo. Da'ö nitema Cimiki no. Lua-luania, möi ia nilimo-limo nawönia. Möi ia nifahölö-hölö nawönia. Irege aböu tai ia ba khö nawönia. Börö wa'areu wohalöŵö. Lö ibe dödönia tou danö. Lua-luania, hatö sangako hua khö nawönia. Lua-luania, falemba khönia hua dai bawi nawönia. Ifabuka-buka manö niha. Si manö niha na areu wohalöŵö. Si manö niha na lö ibe'e dödönia wohalöŵö. I'anörö-nöröi zamomo. Ifatutu nomo zo'omo, wangalungalui khönia, wangandrö-ngandrö khönia. Da'ö hö talifusö. So gamaedola zatua, nirongo-rongogu ha. Lö u'ila na no irai tarongo. Lamane-mane talifusö. Samösa niha zi böla soi. Ba samösa niha zaböu ta'i. Samösa niha zi böla soi, ba samösa niha zaböu ta'i. Da'ö hö talifusö. Yawasa dödöda. Ya'atua-tua ita. Böi möi ita nifaelungu nawöda. Böi möi ita ni'osawuyu nawöda. Be'e dödöu wohalöŵö. Be'e dödöu wohalöŵö. Be'e dödöu wohalöŵö. Böi rörö ndra'ugö ba zoya ngawalö. Böi rörö ndra'ugö ba zi lö karua. Böi rörö ndra'ugö ba zi lö lua-lua. Lau ohalöŵö soguna ba wa'auriu. Hulö ha si mane da'ö talifusö, maedo-maedo da'e, ba ya moguna ia khöda, ya si tobali famehi'a dödöda ia. Bakha ba lala wa'aurida sero ma'ökhö. Hulö si mane da'ö, ba na so zambö fakõna moroi ba nifa'emama andre. Ba ma'andrö wa'ebolo dödö ndra ama ira ina ma'afefu. Ba angawalisi, ma'andrö dukungan khö ndra ama ira ina. Ena'ö channel Nias FL TV tadukung ia dengan cara like, komen dengan sebanyak-banyaknya. Subscribe. Jangan lupa mensubscribe channel ini biar kami tetap semangat serta kita bagikan dengan sebanyak-banyaknya. Moga-moga di channel ini kita bisa belajar tentang kearifan lokal dan harapan kita menjadi satu sumber inspirasi kepada kita semua. Saohagölö, ya'ahowu.